れましたね。はい、疲れました。少し何々です。休まない、休んで、休みたい、休みます。どれですか？これはね、少し休みたいです。In here, B さん says 疲れました。疲れました means I'm tired. When you are 疲れました when you are tired, the natural feeling is I want to rest. When you want to say I want to do something, you should use Thai form. Thai means I want to do something. So here, 休みたい is the best choice. 休まない is night form, meaning is negative. I don't rest, so not appropriate. 休んで is te form of 休む and 休みます is mas form. Te form and mas form cannot connect to です。so ダメ。はい。そう、疲れましたね。はい、疲れました。少し休みたいです。と言いましょう。わかりましたか？